аналлаах үөрүүлээх тэрээһинэ уонна биһэҕэ норуот маастара худуоһунньук Афанасий Викторович Бродников төрөөбүтэ 95 сааһыгар аналлаах улуустааҕы уруһуй күрэҕэ буолла. Уонна дьэ бүгүн биһигини биһиги ытык кырдьаҕаспыт улуус нэһилиэк краеведа үөрэҕирии туйгуна Капитонов Михаил Егорович биһигини барыбытын түмтэ. Капитонов Михаил Егорович ити эппиттэрин курдук Нөөрүктээйигэ төрөөн, Бүтэйдээххэ үлэлээн, улууһун төрөөбүт дойдутун кыраайын историятын үөрэтэн, Нөөрүктээйилэр түмсүүлэрин тэрийэн, бу дойдутугар улахан суолу-ииһи хаалларбыта. Онон бу этиллибитинэн түөрт түһүмэҕинэн кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Бастакы түһүмэх төрөөбүт дойдута Нөөрүктээйи, Мооро ытык сир. Тэрээһиммитин ырыанан саҕалыыбыт. Нөрүктээлэр сөбүлээн ыллыыр ырыабыт. Пожалуйста. Күттэтэ тупсаҕын, саҕам дьолун, сарсыҥҥы саргытын, салайар санана, салама ыйыгын. Астараскыны кэмгэрдии, нөрүктэһии, барҕара турдун мэлдьии, нөрүктэһии, эдэр ыччат эрэлэ, нөрүктэһии, сахам сирин кэскилэ, Нөрүктэйи мин дойдум Үллэр үөстээх өлүөнэ долгунун Торҕонох тойуга Тоҕойгор тохтобут Ылыһахтаах Кырымпа ырыатын Амараҕайыһын Ыраҥар хаалларбын Астарастыны кэм кэрдии, Нөрүктэйии, Барҕара турдун мэлдьии, Нөрүктэйии, Эдэр ыччат эрэллэ, Нөрүктэйии, Сахам сирин кэскилэ, Нөрүктэйии, мин дойдум. Ааспыт сыллар айхаллаах суоллара алгыстаах айаҕын артыгын арыйдын кэлэр кэммит кэрэмэс кэскилэ күннэҕи олохтон тиллэн чэлгийдин Астарастын кэнкэрдии, нөрүктэһии, барҕара турдун мэлдьи. Махтал, Кырдьык даҕаны киһи сүргэтин көтөҕөр, сүрэҕин үөрдэр ырыа уонна клип көрдүбүт. Инник этэн тураммыт, биһиги бастакы тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Ытык киһибитигэр Григорьева Люлия Николаевна, баһаалыста. Республикатааҕы Ытык сүбэ сүбэ бэрэссэдээтэлигэр. Өттө харалаах кэллэ. Аан бастаан дьэ бүгүн бу таҥнан кэлбит сыалым диэн бүгүн Россия Конституция ылыллыбыта 30 сыла буолла. Онон эһигитини барыгытын эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна балаһыанньа дойдуга арыы ыарахан. Онон халалтабыт, дойдубут салалтатын тула түмсэммит, бары биир санаалаах буоллахпытына биһиги кыайыахпыт. Манна Россияны урут сэриинэн түспүтэ дииллэр даҕаны, аҕыс сылы быһа Европа сэриилэрин биһи кыраныыссабытыгар муспуттара, ону билэҕит. Ону ыччаттаргытыгар инньэ диэн быһааран биэриэхтээх. Биһи Россия бу собуону хаҕылаабатахпыт. Итинэн сибээстээн бүгүн ити музейга сылдьабын биир баҕа санаалаахпын. Икки уолаттар биһи нэһилиэктэн барбыттар дии. То есть онон бүгүн кинилэр сырдык кэриэс сырдык кэриэстэригэр туран эрэ кыратык тур ахтан ааһар. Махтал. Онон ону сибээстээн мин эһигиттэн көрдөһөбүн. Ити музей территориятыгар дуу, школа территориятыгар дуу ити икки уолаттары чиэстээн туох эрэ оҥоруохха наада таһырдьа. Ити Михаил Уаров курдук, ити Самсоновтаах туралларын курдук туох эрэ кинилэргэ аныахха наада. Бу бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн баран дуу, хайдах да буолан аахсыбакка туран, биһи уолаттарбыт үчүгэй баайда уонна бэйэлэрин олохторун толук биэрдэхтэрэ. Биһи манна ыллыы көрүлүү сылдьабыт. Күн аайы маан музейбит дириэктэрэппитин күн аайы солобу буолбаппыт дии. Ол онон биһиги ити көрүлүүрбүтүн аҕыйатаммыт бу Саҥа дьылга бырааһынньыгы республика үрдүнэн тохтоторго дьаһал барда. Тэрилтэлэр кооперативтары суоҥурга диэн. Ити уолаттарбыт эдэр оҕолор баран өлө турдахтарына биһи үөрэ сылдьыахпыт. Тоҕо да буоллар бүгүн бу нэһилиэкпит бастыҥ киһитин Михаил Уаровы чиэстиирбит хаамыһыпта. Мин наһаа кинини оччо өйдөөбөппүн гынан баран, били учуутал буолан мин былаанар райком үлэһитэбин. Аны тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар киһи буоламмын, кинини кытта оччо үчүгэйдик алтыспатаан гынан баран, кэлин кырдьан бараммыт мин ытык сүбэбирсээтэлэ буолан кинини үтүөлээх үлэһит оҥорбутум. Ону ити музейга укааһын биэриэххэ наада. Уонна ол укааһын эмиэ маннык экспонат оҥоруохха наада. Суох буоллаҕына мин наградной отделтан буолан биэриэм. Ону Наталья Викторовна миэхэ биллэриэхтээх. Аны иккиһинэн мин музейга бүгүн өттү харалаах кэллим. Онно Бу соторутаата Тойук диэн кинигэ таҕыста. Ону чэ нэһилиэгим музейыгар биэрэбин. Манна Манна мин аҕам бу Сааба Ньукулааһа Ноорой Нооройго наар киниэхэ артыыс буола сылдьыбыт. Ноорой наар кини бэйэтин олоҥхотун спектакль курдук туруоран, Саха театрыгар хас да спектакль туруор. Онно мин аҕам биэс араас куолаһынан ыллыыр эбит. Оннооҕор миигин кыра эрдэхпинэ ороҥҥо олордон баран айыым сурудаҕын ырыатын үөрэтэр этэ. Оннук оҕордук кини преданный этэ. Уонна манна Павловскайтан эмиэ дьоннор бааллар. Олору олору көрөн киһи музейтан олох саҥан ыла көрүөххүтүн сөп. Уонна мин манна аҕаллым бу тимир суолга бастакы пассажир этим. Ол онно футболка, чааскы эгин барда аҕалаатаатым. Чэһидирдик материал хайдах эрэ биэрэн биэрдэххэ табыллар тыыннаах эрдэххэ итини барытын биэриэххэ. Онон Наталья Викторовна баһаалыста кэлэр. Наталья Интеровна. Интеровна. Аҕаһа билэрим боҕуоппары. Кыайа. Уонна манна комсомоллар календарьдара бар. Дьонум барыта үчүгэй буолун этэҥҥэ буолун. Аха собуоларга өссө дальше итинник үлэлиибит. Уонна кэлэн иһэр саҥа дьылы. Михаил Егорович Валентина Михайловнаҕа Валентина Михайловна Тонова Мээх Хаҥалас улууһун мировой судьята Мероприятиеларга дьабыт бу кырдьык чахчы бу мин аҕабын Капитона Михаил Егоровиһы кини үлэтин түмүгүн сыаналаан сыанабыллаан бу Бүтэйдээххэ эмиэ биир маннык улахан мероприятие буолла. Быйыл оскуолаты, оскуола юбилейа буолбута, Бүтэйдээх орто оскуолатын юбилейа 130 сылыгар, онно памятнай доска кинолорбут дьиэтигэр туруоруллубута. Выпускниктара барыта кэлбиттэрэ, барыта ол мероприятие аналлаах буолбута уонна быйыл толоон сааһыгар эмиэ анаан Бүтэйдээххэ, музейга, оскуолаҕа эмиэ маннык мероприятиелар аастылар. Үчүгэй баатык ахтан, санаан, кини үлэтин сыаналаан эппиттэриттэн үнүллээн диэн үөрэбин. Уонна бу төрөөбүт киниттэн оскуоланы бүтэрээт, үөрэҕин бүтэрээт, физкультура учууталыттан саҕалаан Бүтэйдээх орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Пенсия таххар дылы арай икки сыл бэстилиэнэ икки сылын орто аллара Бэстээххэ орто оскуола дириэктэринэн үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн пенсия барбыта. Пенсия баран баран төрөөбүт дойдутугар төннөн, манна уже Павловскайга олохсуйан, уже бэйэтин биир дойдулаахтарын туһунан кинилэр ааттарын үйэтитээри историянан дьарыктанан кыраайы үөрэтэн оҕонон дьарыгыран барбыта. Арааһынай кинигэ бөҕөтө таһаарбыта, аан бастаан кини хаҥалаабыта диэн кимтэн төрүттээхпин, хантан хааннаахпыный диэн бэйэтин генеалогическай древотын оҥорбута. Ол онтон дьэ саҕалаан салҕанан баран бу нөөрүктээлэр диэн хантан кэлбиттэрий, кимнээхтэрий, туохтарый диэн интэриэһиргээһин буолбута. Онтон дьэ хайаан бу тоҕо Өлүөхүмэҕэ Ленскэйгэ нөөрүктээлэр баалларый диэн олору барытын хайаан түмэн республика үрдүтүн нөөрүктээлэри барытын түмэн биир хамсааһын оҥорбута. Уонна ол ону көрсүһүү оҥорон бары барытын билсиһиннэрэн, кини баҕарар санаата диэн бу биир дойдулаахтар уруккуттан биир төрүттээхтэр бэйэ-бэйэлэрин кытары билсистиннэр, сибээстэрин сүтэрсибэттиннэр диэн былааннаан, оннуттан бу бэстилиэнэйигэр толкуйдаан, улахан сүбэнэн, кимниин эрэ сүбэлэһэ-сүбэлэһэ телефонунан кэстэ-кэстэ бу нөөрүктээйилэр түмүллэрин били Обоюкова Варвараҕа туттарабыт диэн кинини ыҥыран бэйэтин соһутан, бу олох киниэхэ накаас сорудах биэрэн хаалларбыта. Ол иһин бу кини баҕарар баҕата диэн кинилэр көрсүһүүлэрэ халханан бара тураллар диэн, онто хас сыл аайы да буолбатар, хотя бы биэстии сылынан диэбит курдук. Вот, уоннаттан олох бары быһыытынан олорон эрэн асы балты чаастан туран эрэн суруксуттуур этэ. Олох сынньаммакка хайаабакка оннуттан чахчытын он чахчы киһи үлэлээбит киһи диэн этэр. Киһи бэйэтин олоҕун барытын үлэлээбит оскуолатыгар, төрөөбүт дойдутугар барытын кыһанан туһаҕа таһааран бу кинигэлэри таһаартаан Бэйэтэ оннук олоххо даҕаны активнай сыһыаннаах, бэйэтэ хомуньуус, партия диэн баран олох этабыт хас 7 ноября обязательно параакка сылдьар этибит, онно сылдьыбатахпытын бэйэтэ буолуоҕа. Оннук, онтон кэнники бу Виктория Васильевналыын булан антон дьэ Виктория Васильевна хадаанньа бөҕөтө Виктория Васильевна эппитин курдук кини миэхэ республика сүүс сылыгар дылы хадаанньа хоруйан биэрбитэ. Ол мин дьиҥнээх живой свидетель ону подтверждаю диэбит курдук. Онно кини былаана диэн бу олох өрөспүүбүлүкэ үһүс сылын көрсөн бараммын уже все долг исполнил барыам диэн эппитэ. Оннуттан бу, конечно, ыарыы туран тэһин наһаа да страшный ыарыы буолбатарыттан били дьоннор хайдах түгэн тииллэрин билбэт буоланнар элбэх сыыһалар халтылар таҕыстылар быһыылаах. Вот, оннуттан мин бэйэм махталбын тиэрдэрбин бу аҕам аатыттан эмиэ Люлия Николаевнаҕа все-таки кини оскуола кэнниттэн наар идэтинэн учуутал, оскуолаҕа бэриниилээхтик үлэлээбит, оскуоланы хаста даҕаны республика аатырдыбыт киһи бу тиһэх тугун наҕараадатын ылбакка сылдьарын Люлия Николаевна көрөн, кини бу этэргэ дылы ошибканы көннөрөн, барытын оннутугар турбутун Люлия Николаевна миэхэ махтанабын. Бу Люлия Николаевна арай миэхэ этэн характеристика иһин наада документарбын иин көрдүүлэр. Ким көрдүүрүй диибин. Люлия Николаевна эппитэ бу заслуженная оҕо эбиккин ону түһэрэн көрөм диэбитэ диэн. Ону көрдөөтүм, онтон эрхэмээр кэтэһэр биэрбиттэрэ буолуо дуу диэн. Онтон этэр көрөрө бу хаһыакка таһаарбыттар бу укаас тахсыбыт диэн диир. Бу кырдьык буолуо да ымыйа буолуо диир. Ото таһаарбыт буоллахтарына кырдьык буолаа дии диибин. Ата ким билэр биэрдэхтэринэ биирдэ хайаам дэтэ билит киһи этэргэ тутан хабан көрдөһө киһи биирдэ таайар батта мало что там написали диэн курдук. Онтон онтугатын ол дэлби кэтэспитэ быһаати саас этэ дии. Онтон буна ол наҕараада, по-моему, первый май году, девятый май году туттарыллыахтаа дыргылаахтыы. Ааһа, онтон ити ковид, ааһа, ковид буолан бартын сабан, кими даҕантан да быктарбат буолан иһиннээн, онтон бу Николай Гаврильевичтаах кэлэн хоть 1 июля туттарбыккыт. Аа, ол иһин эмиэ успейдаан туттарбыккыт эмиэ охтунан кини хаамай кэтэспит хаамай үрдүкү наҕараадата диэн оттон ити буолла. Үлэлээбит үлэтэ диэн. Ол онно наһаа долгуйан, наһаа хайаан, наһаа короче долгуйбут ахан. Бу үйэ саастахар үлэлээн баран, дьэ бу бачча сааспар кэлэн баран маннык наҕарааданы ыллым диэн. Оннук долгуйар этэ. Вот, оннуттан мин махталбын тиэрдиэм этэ Александр Владимировичка. Бардым. Ааһа, пока хааллым. Аһа, бу кини ити үчүгэй баайы киинэни устан хаалларда дии. Программа документальный киинэ. Аһа, ол документальный киинэни биһинаар онно манна мероприятие эмиэ көрдөрөбүт. Ахтаарыгын ахпытына холбуубут. Үчүгэй баайы киинэ кини туһунан. Онно өссө ол киинэтин уһултаран бараннар музей ханна бардын музейга музейга таҥастан бу видеозапиһи кыратык көннөрөбүн тугун көннөрөн үчүгэй уһуллубуттай диибин Ох манан чыычаах ыллыахтаах манан кэҕэ этиэхтээх манан туох эрэ буолуохтаах диэн тахан ити уолга же хайаан ити чыычаах тыыһырбыттар ону били киллэттэрин иһиннээн мин итини оҥотторбута Вот, оннук онуттан Виктория Васильевна эмиэ махтаммытын тиэрдэбит, тулуйан диэбит курдук сарсыарда уоллар өрөбүлгэ кытта звонур тохтоо эриимэ диибит дьоннор өрөбүл күннэри сынньанныннар диибит. Нахуок мин төбөбөр маннык диэн түстэ. Мен хайаатар да билин этиэхтээхпин, хайаатар да ити оҥоһуллуохтаах. Уонна хотору хонтуруоллуур хайт не гынныт, хайт не оҥордугут. Чэ, короче, кэлин манна диэн. Били ол штаб квартира диэбит курдук три лимона. Онно хата Павловска чугас буолан манан хайа баҕар кэлии баар буолан кэлэн баран аны наһаа ыалдьытымсах дьоннор кэлэннэр наһаа сөбүлүүр онон наһаа кэтэһэр хаһан кэлэллэр хаһан кэлэллэр дьон кэллэҕинэ дьэ байаанын ылан баран дьэ аны ыллыыбыт диэн ыллаан туойан иҥиннээн игин вот ол иһин Бу биир дойдулаахтарыгар бу Бүтэйдээххэ эмиэ иккис дойду оҥостубут сиригэр эмиэ бу бииргэ үлэлээбиттэргэ улахан махталбын тиэрдэбин, инник үчүгэйдик өйдүү саныы сылдьаргытыгар. Тиһээн тиийэ олох көрүстэхпитинэ кэнники сылларга билигин эрдиэн этэ ол гынан баран кини онно даҕаны кэллэххинэ ырыаллыыр Үҥкүүлээн да ылар, баттанан биһиэхэ бу киниттэн эдэр көлүөнэҕэ холобур буолан барбыта дии саныыбын. Холобура бу кырыйдым, бүдүгүйдүм диэн олох олорботоҕо диэбэт да. Олох күн солото суох. Дьэ ол өрөбүллэргэ эрийэрэ биһиэхэ кэлэр этэ баллаа дии. Дьэ тугу гынныгыт диэн уонна этэр бүгүн эйигин эҕэрдэлиибин диир учуутал күнүнэн уонна ырыа бэлэхтиибин диэн телефонунан ырыа бэлэхтээччи. Ол курдук кини бу барыбытын хамсатан үлэбит быыһыгар да буоллар кини санаатын табылатан тоҕо диэтэххинэ биһиги бу үйэлээҕи оҥорорун чуолкайдык билэр буоллахпыт дии. Онон бу кинини көмөлөһүннэрэммит кинигэлэр таххыбыттара айан барыбытыгар билигин даҕаны туһалыы сылдьар буоллаҕа дии. Дьэ уонна Михаил Егорович саамай үлэлээбит, хамсаабыт, суолу-ииһи хаалларбыт сирэ дойдута Бүтэйдээх, ону биһиэхэ бүгүн Бүтэйдээхтэн күндү ыалдьыттарбыт Игнатьев Алексей Николаевич, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, биир идэлээҕэ, уонна Михаил Егорович үөрэнээччитэ. Бэтте. Пожалуйста, тахсаргытыгар Чампина Валентина Иннокентьевна, педагогическай үлэ ветерана, биһи коллегабыт, кыраайы үөрэтээччи, пожалуйста, Родионов Константин Константинович, билигин Бүтэйдээх кыраайы үөрэтэр музей директора. Пожалуйста, Михаил Егорович туһунан ахтан-санаан, уонуттан үйэтиппиккит туһунан кэпсииргитигэр көрдөһөбүт. Ылайдахпына олоруом. Бастатан туран, Нөмүктэри Моро нэһилиэгиттэн биһиэхэ тиийэн Бүтэйдээххэ үөрэҕи өрө туппут элбэх тыһыынчанан оҕону үөрэхтээбит Михаил Егорович Капитонов дойдутугар биһиги Бүтэйдээхтэн махталбытын тиэрдэбит. Итинник киһи Моороҕо төрөөн 15 оҕону ийэтэ төрөппүт, ону 15-иһинэн кини кэлбит быһыылаах. Это өссө бэйэтин кинигэтигэр Уруйбут этэ бу ийэм миигин түһэрэ сатаабыттарына түспэтэхпин диэн. Уоннаттан сэттэ оҕо хаалан, онтон биэс эдьиийдэрэ, биир убайа, убайа түүтүн икки сыллаах эригэ баран өлөр. Инньэ гынан бу оҕотох эр киһи курдук үөскээбит буолан, мин Михаил Ильичи кытта быыкайдахпыттан, алда кыра эрдэхпиттэн биир тэлгэһэҕэ почти олороммут улааппыт буоламмын миигин көрөн-харайан почти улаатыннарбыт киһитэбин. Уонна оскуолаҕа армияттан кэлэрбин кытта үөрэххэ ол кисиэнньэ убайа буолла дии Юрий. Юрий исписээлинэ ыҥыран ылан Болларионовтыын миигин Киевкэ үөрэххэ ыыта сатыыллар ити туох институт мерзлотоварения Армияттан кэлбитим кэннэ, онно биир эрэ миэстэ баар, бу кэллэ диэн исписээлинэй музейдаахтар ыҥыртаран ыланнар үөрэххэ Киевкэ ыытаары гыммыттарын бу Михаил Егоровичтаах миин бойунуруу оҥорон кэбиһэннэр барбатаҕым. Онно оскуолаҕа бойунугунан киирэммин заочно эрэ үөрэниэҕин диэннэр биһиги оннооҕор үөрэҕэ суох учууталын хаалаабыппыт эн да оннук барыаҕын диэннэр. Инньэ гынан военрук буолан хааламмын ол үөрэххэ барбатаҕым. Биир кистэлэҥэ математикаттан куттанар этим. Физикам биэс этэ, бүтэрэрбэр ол гынан математикам оччо алгебраны оччо өйдөөбөтөх кэмнэрдээх этим, ол иһин онтон халламмын хайаабытым. Онон бу Михаил Юрьевич бу бүтэйдээххэ биһиэхэҕэ олох хаамай кыанар кэмнэригэр элбэҕи оҥорбут киһи буолар. Кини олоҕо курдук Ити билигин көрөбүт дии, хаамай кыанар кэмигэр пенсияҕа тахсыар диэри бүтүйдээххэ үрдүк таһаарыылаахтык сүрдээҕин убаастанар гына үлэлээбит киһи. Онтон пенсияҕа тахсан баран манна бу дойдутугар кэлэн дойдутугар кини туох баар билиитин-көрүүтүн биэрэн дойдутун эмиэ итиирдик элбэх дьоҥҥо таһаарбыт, дойдутун туһунан элбэҕи кэпсээбит киһи буолар. Оннук кини бастакы кэргэнэ Тамара Александровна мен классоводум этэ. Бу Подмосковьеттан, Орехово-Зуевтан кэлбит эдэркээн учууталы биэһини сыллаах ол физруктуу диэн ол Тамара Александровна кини туохха Өлөчөйгө үлэлиир. Михаил Егорович буолан бүтэйдээхэ ол Өлөчөй бүтүтэ 12 километр ону биһи киһибит спортсмен бөҕө буолла. Михаил Егорович 12 километри таах барар кэлэр буолла. Онно кынан билсэннэр уонна кинилэр сыбаайбаларын манна бастакы сыбаайбаларын Моороҕо оҥорбуттар. Моороҕо оҥорбуттар, ону ити Моорону этиит алта уонча дьиэ баар этэ диэҥҥит ол хаартыската биһиги музейбытыгар баар ол сыбаайба киэнэ быһыылаах таһыгар турара Онтон онтон иккис сыбаайбаларын Мутуйдаахха тиийэннэр оҥороллор. Мутуйдаахха инньэ гынан дьэ бу сүрдээх дьоллоохтук үчүгэйдик олорбуттара. Икки кыыһы төрөтөннөр ити Надежда Михайловна билэҕин бу Юлия Николаевна олох үчүгэйдик билэр буолуохтаахын вот. Ити ким Валя Вальча диэн ааттыыбын мин наар Валентина Михайловна Мин кылыстыбыттаабытым киниэхэ Валентина Михайловна уонна баһылык буоларбын кытта киһим арай суукка ыҥырдылар, онно киирбитим киһим судьуйа буолан олорор эбит. Инньэ гынан кылыстыбытын сууттаан турар, хаста да сууттаан. Билиҥҥи сокуоннар үрдээх биһиэхэ өһөптөөспөт сокуон наһаа элбэх. Баһылыктыы сылдьан кыһыйар аҕай этим. Ханна эрэ ол Москва куоратын кытта тэҥ сокуоҥҥа онтон биирин хаамыы боростуойун эттэхпинэ миэхэ ким эрэ заявлениелаах киирэр. Ол заявлениелаах киирэн миэхэ маннык оннук наадьа оннук мин сразу заявление суруйан боппуруоһу быһааран биһэбин уонна исписэлиистэрбэр биэрэбин бу киһи киһиэхэ маны оҥорун онно хайаан диэн боппуруос быһаарыллаалар киһи баран хаалар онтон бөрүөкэ гына бөрүөкэ гына биһиги суукка ыҥырар ол эрээри туойадаҕы регистрационнай журналга киллэрбэтэххит ол киһигитигэр биир ый устата Бу вопрос быһаарыллыа диэҥҥэ сурук ыыппатаххыт диэн. Биир ый хайаан да сурук ыытан бараҥҥын, биир ый иһигэр бу вопрос быһаарыллыбыт дуу, быһаарыллыбатах дуу, ону барытын эмиэ ол регистрационнай журналга суруйуохтаахын. Ол биһиэхэ бу тыа иһигэр туох наада, мин өскөтүн сразу быһаарар буоллахпына вот да. Некторге дьэ дьаһан уһуктанар этибит диэн. Элбэх оннук. Ону Михаил Егоровичка бу эргитэххэ мин бэйэм личнэй олохпор Бу Михаил Ильичтээх Тамара Александровна улахан оруоллаах дьоннор, үлэһит буоларбар. Кинилэр кинилэри кытта кинилэргэ үөрэммитим. Тамара Александровна миэхэ кылассыбыт этэ. Михаил Ильич миин краеведениеҕа угуйбута алтыс кылаастан бастакы музейбытын тэрийэрбитигэр алтыс кылааска ырыттахпытына Кружок тэрийэн, ол кружогунан дьэ өтөх көөнө кэрийэн, өтөх бөҕөнү барбыы гынан, һээхи бөҕөнү таһан музей тэриллибитэ. Онтон ол армияттан кэлбит кэннэ ханна да ыыппакка, аны военрук оҥорон коллегам буолан хаалбытым. Оччолорго военрук ити билигин военрук тиийбит да дуоһунаһа зам директора по военно-патриотическому воспитанию диэн этэ. Ол билигин ну оҥоруохха Инньэ оскуола уол өттө барыта миигинэн хайдах быһаарыллар курдук көрөр этим Михаил Егорович оннук бу биир үөрэнээччим олорор дии киһи сирбэт киһи толорор киэн туттар киһи толорор ордук онон Михаил Егоровичтааҕы кытта 11 сыл үлэлээбитим оскуолаҕа ол военругунан ол кэмҥэ сразу кини ол үөрэххэ киирдиэннэр заочно киирэммин историческай заочно үлэлии бүтэрбитим бүтэрбитим Онно уонна бу Михаил Егорович онно бииргэ үлэлии олорор кэммэр кэнники биир сыл этэр икки сыл икки сыл организатордаабытым ол онно биир хоско олоробут Михаил Егорович уонна Сергин Михаил Васильевич завуч уонна мин организатор үһүөн биир хоско олороммут сарсыарда хайаан да пятиминуткалыыр ол пятиминутка дьэ бүгүн маны гынабыт ону гынабыт диэн проблеманы барын сүбэлэһэн сүбэ хайыыбыт онно өйдөөн көрдөхпүнэ Михаил Егорович туруоруммут сыалыттан хаһан даҕаны туора турбат туора барбат этэ олоччу мин маны оҥоробут диэтэ даҕаны да онтубутун олох хайаан даҕаны олох түгэҕэр тиэрдэр этэ Мин кыра оҕустук маннык сонньуйан билигин кэпсээтэхпинэ, Михаил Васильевич буоллаҕына алдьархай тонкай, алдьархай өйдөөх, алдьархай сэрэхтээх, алдьархай туох диye. Оттон Михаил Егорович буоллаҕына Ханаата даҕаны да биир да тоһоҕото да суох буоллаҕына, оҥоробут диэтэ да, онтуотугар бара турар киһи. Оттон Михаил Васильевич ол завуһун баҕа онтуобут суох, мантыабыт суох, бээ тохтоо диэн көрөр наар. Ону ол Михаил Юрьевич суох оҥоробут да бүтэр. Охсор илиилэрэ мин быһылаах, Тимир атахтара мин быһылаах Алексей Николаевич оҕолоргун тыа атаҕыс маста кээт оннук чаба барыта буолар этэ. Оннук ол курдук холобур эти интернет халкаммыта ол курдук спортзал халкамман халканан животноводство трактороведение туга киирбитэ начальная школа оҥоһуллубута птицефабрика оҥоһуллубута оскуола массыынатыгар тараахтарыгар гараж оҥоһуллубута, школлары лааҕырыгар икки дьиэ тутуллубута, туох үчүгэй баҕас столовой, баанньык дьиэ, онно даже птица фабрикаттан эмиэ ол онно куурусалар турар эмиэ туохтара хотонноро иһин туох да ыҥырык бааза эмиэ ону оҥорбута эбит Михаил Егорович. Туох да дьэхэ элбэх бааланы ол хаҕанааҕы оҕолор билиҥҥи оҕолор курдук буолуо да үлэ бөҕө хайын буолла да лааҕырга мин сүүрбэ сыл лааҕырга үлэлээммин образование профсоюз образование республики доска почета киллэрбиттэрэ доска почета ол ол иһин үйэм тухары лааҕырга үлэлээн хайын Ардыгар акаара да эбиппин диибин. Олус соҕотох уолбун ийэлээх аҕабар хайаны быһа улааҕырдаан бараҥҥын күһүн оскуола эрэ аһыллыан иннинэ бэйэн оккун оттуу бараҕын. Оттоон бүтэн тааны да аты дьахын анньаат аһасыныгар оскуолаҕа киирэҕин. Онно илиин Аны буолаа бу буолар, манан муос курдук. Ручканы кыайан туппа бу буолаҕын. Хайаны быһа курдук илиигинэн орохторгун. Хайаны быһа уллаарга да охсоон, ол дьиэҕэр да охсоон оҕордук. Ону ол ийэм этэр буолар да, хайдах бу оҕолон буолан бараҥҥын таһаатар биир баһайын ылаарга барбаккаан бэйэн суотун соҕустук бэйээн иһин оттуохун диир этим да, ол табыллыбат этэ. Михаил Егоровичтааны эмиэ оннук үлэлээбит киһи уонна оннук понятиелаах кини тыс да барытын аһатыыр этэ. От охсоругар Михаил Егоровиһы мээнэ иһитэр киһи диэн суох этэ. Мас мастыырга кинини иһитэр киһи диэн суох этэ. Бизнес түһүрдээх кыахтаах этэ. Маннык ыарахан баҕайы туохтары кууллары таах илиитигэр маннык түүнү тута сылдьар курдук тутар буолар этэ. Ордук физически кыахтаах кини Ол үөрэнэ сылдьан спортсмен диэбит, үрдүгү көтүүгэ куобахтаан көтөр эбит. Метр алты уону метр алты уону куобахтаан көтөр маннык. Ити билиҥҥи курдук техника маннык техника уохтаах куобахтаан ол дьэ кыахтаах киһи оннук көтүөн сөп. Дьэ уонна ити кэмҥэ биһи улууспутун халайбыт дьоннорбут иһин бары иигинэн Бииргэ үөрэммит дьоннор ити биир кылаастар. Михаил Егоровичтааҕын, ити Михаилдааҕын, ити кимин Семен Дмитриевичтааҕын, даже мин биир тойонум Яковлев Дмитрий Дмитриевич военкомун кытта эмиэ одноклассниктар эбит эбит. Олох бу дьонно бу сговордаһан баран миин хаалларбыттар эбит дии санаабытым кэттигээбит. Военкомат билигин эмиэ дьаһайар, образование эмиэ дьаһайар. Ол военругу ол быыһыгар онно тасаав иһин диэн баар этэ, эмиэ өссө дьаһайааччылар элбэхтэр этэ. Дьоннук. Дьону бу өссө төгүл Нөөрүктээйи дьонугар, эргэтигэр, кини иһитигэр бу Михаил Егорович курдук үтүө киһини төрөтөн үөскэтэн биһиэхэ бүтүйдээххэ ыытан бүтүйдээххэ элбэх үөрэхтээх киһини таһаартарбыккытыгар, үлэлэппиккитигэр биир үтүө-мааны ыалы бүтүйдээххэ тэрийбиккитигэр мин өссө махталбын тиэрдэбин. Бүтүйдээххэ наһаа үчүгэйдик олорбуттара. Михаил Егоровичтаах кини хамаандата учууталлар кыыстылары наһаа үчүгэй интеллигеннэр этилэр эбит. Ол кыбартаалга үөскээбит дьонтон биһиэхэ ити Ксения Макаровна. олорор диэһэм диэтиирдик бары биир кыбартаалга бу биһи үөскээбит дьон маннык ол ол кыбартаал ол кыбартаалтан тыыс тылар үрдүк үөрэхтээх бары улахан үлэһит дьоннор бары тахсан тураллар эбит. Кэнник уонна Николай Гаврильевичка коллегабар уонна үчүгэйдик ханыыр бырааппар бу наһаа үчүгэй баһылыктааххыт мин бииргэ кинини кытта үлэлээх буолан билэбин. Киниэхэ бу бүтүйдээхпит үһүс кинигэтин бу Көстөкүүн Көстөкүүнүн Сорудьуонап үһүс кинигэтин бу таһаарда уруулуу иһиллэр кинигэни уонна бу 96 сыллаахтан этэ дуу бүтүйдээх бэлиэ халандаара диэн тахсар сыл аайы 24 сыллаахпыт уже тахсыбыт ону туттарарбын Сыл аайы таһаараллар курдук. Онно ким юбилярдары иһиннэр барытын киллэрэн иһэллэр. Итиннэ ити уһуктаах дьаллар быйыл ким тыыннаахтарбыт Бэйэтэ летопись буоллаадыбыт да, нэһилиэк летопись. Бары курдук. Оны бу сүрүннүүр постоянно. Дэтинник. О, биир боппуруоһу эппэттиҥ дии. Туох боппуруоһун? Аты миэхэ диэштэрбэр көмөлөспүтэ маҕаҥарбаккын. Ээ, Хайыба көмөлөспүтэ Лиишнэйдэр дии. Лиишнэй боппор көмөлөспүтэ дии. Дьоннук барыгытыгар барыгытыгар дьолу кэлэн иһэр хаҥа дьылынан бары доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ, түмэн уонна историята суох, инники олох суох. Онон бу историяны ырытар нэһилиэк уонна ону ол кини үөрэҕэр ыччаттарын үөрэтэр нэһилиэк инникилээх, кэскиллээх, оннук санааҥҥыт инники диэки баран иһин диибит. Айсен Николаевич үтүө тылларын биһиги бүтэйдээх туһунан ырыанан бигэргэтиэхэйин уонна салгыы бүтэйдээхтэрбитигэр биэриэхпит. Марфа Дмитриевна бүтэйдээхтэн бүтэйдээхтэн төрүттээх, биһиэхэ үрдээх дьиэ кийиит кэлэн биһи олус үөрэбит. Үтүө киэһэнэн күндү ыалдьыттарбыт. Бүгүн Михаил Егорович Капитонов бэлиэ киэһэтигэр долгуйан туран дойду туһунан ырыаны толорорбун көҥүллээн, бүтэйдээх, бүтэйдээх бары тэҥҥэ таһаарбытыгар. Маҥнайгы герой маннаһабар быйаҥна хонуу маннаһабар Үөскүлэҥ сыһыы маннаһабар Үүнүүлээх бууру маннаһабар Бүтэйдээх бүтэйдээх атын сирдэр курдук Элеккэй маһыгы маннаһабар, эйэлээх маннаһабар, оонньуулаах убай маннаһабар, сайаҕас саҕас маннаһабар, бүтэйдээх бүтэйдээх атын сирэ курдук үчүгэйдэр, Маннаһабар бараҕай туту, маннаһабар барҕарар кэскил, маннаһабар бүтэйдээх бүтэйдээх атын сирдэр курдук үгүс элбэх үчүгэйдээх бүтэйдээх бүтэйдээх атын сирдэр курдук үгүс элбэх үчүгэйдээх 2005 сылтан ити ырыа бүтэйдээх гимнэ буолан турар, ол иһин ити көстөкүн көстүүстээх турдулар. Үтүө күнүнэн Павловскай олохтоохторо. Биһиги отон Бүтэйдээххэ Михаил Егорович Капитонов, Тамара Александровна Капитонова үчүгэй баҕайы бүтэйдээх, убаастабыллаах, ытыктабыллаах ыаллара буолан олорбуттара. Манна Надежда Михайловна, Валентина Михайловна кыргыттар иккиэн үрдүк үөрэхтээх специалистэр, үтүө-мааны ийэ, ийэлэр, ыал ийэлэрэ буолан билигин отон кинилэр дьиэ туттаннар сүрдээх үчүгэй ыаллар, интеллигентнэй ыаллар олорон отон билигин оҕолоро атын сиргэ тарҕастахтара дии. Мин биһиги үөрэнэр кэммитигэр Михаил Егорович куруук директор этэ. Отон мин кинини бу учуутал быһыытынан ахтар ахтан саныах ахтыахпын сөп. Кини кытта бииргэ үлэлээбэтэҕим. Мин Бүтэйдээххэ кэлэрбэр кини уже туох үлэлээн бүппүт этэ. Михаил Егорович уонна Тамара Александровна биһиги отон биһиги оччотооҕу үөрэнээччилэри үрдээх үчүгэй интеллигентнэй учууталлар. Хайда эрэ били республикаҕа пединститут аһыллан, онно наһаа үчүгэйдик били бу туох педагогическай интеллигенция Саха Республикатыгар үөскүүрүгэр ол оннук хайда эрэ бары биир баҕайы маннык туохтаах өйдөөх-санаалаах туох наһаа интеллигентнэй, культуралаах, билиилээх-көрүүлээх учууталлар биһигини үөрэппиттэрэ. Олортон бу биирдэстэрэ оттон Михаил Егорович буолар. Биһиги кыра кылааска үөрэнэ сылдьыахпытыттан оскуола бүтэриэхпитигэр дылы кини директор этэ, история, общество знания предметин үөрэппитэ биһиэхэ. Уонна кини туох халайааччы, оскуоланы халайааччы быһыытынан наһаа олох корректнайдык, наһаа үчүгэй маннык олох педагогическай подходтаах туох үрдүк культуралаах этик педагогическай этиканы наһаа тутуһар киһи олох этэ. Ол иһин биһи киниттэн улаханнык мөҕүллүбүппүтүн даҕаны улаханнык киһини оҕону маннык туохтуурун мөҕөрүн, этэрин олох улахан олох өйдөөбөппүн. Кини буолан наһаа үчүгэй маннык туох киһини оҕону кытта үчүгэй баадык кэпсэтэр. Холобура эн оннук туоххун, оннук гыннахына дьэ бу маннык буолуо, оннук буолуо диэн хаһан даҕаны ыххайа, хайыы сылдьыбат туох устуол этэ. Уонна да бэйэтэ наһаа физическэй кыахтаах буолан кинини киһи көрөн хайда эрэ бэйэн били үрдүк баа уҥуохтаах, үчүгэй баайытык тутта-хапта сылдьар ону хайда эрэ били оҕо толлор буоллаа дии урукку кэм оҕото уонна хайда эрэ туох киһини маннык туохтатар хайда эрэ мин дьэ улааттахпына эмиэ маннык учуутал буолуом маннык туохтуом аһа кини курдук буолуом игин диэҥҥэ хайда эрэ урукку көлүөнэ оннуктар бааллар буолаллар этэ дии батта ол иһин биһи хайда эрэ киниттэн таах маннык көннөрү улаханнык толлубат этибит дьигинэ ханаабытын олох үчүгэйдик этэр этибит тугу киһини кытта оҕону кытта үчүгэй баайдык кэпсэтэр туох бэйэтэ характерынан сымнаҕас киһи дьигинэ туох буолбатах но только кини дьону наһаа тардар бэйэтигэр үлэни-хамнаһы үчүгэй баайдык тэрийэр. Үөрэх үлэтэ буоллун, хаһаайыстыбаннай да үлэлэр буоллун, ити билигин инники Алексей Николаевич эппитин курдук наһаа элбэх тутуулар барбыттар, оччотооҕу кэмҥэ барыта дириэктэр салайар буолла дии. Оскуоланы салхааһын, интернети салхааһын, хаҥа оскуоланы тутуу, оччолорго бүтэйдээххэ наһаа элбэх оҕо үөрэммитэ. Олох түөс сүүчүкэҕэ тиийэ оҕо үөрэнэр буолар этэ, физмат кылаастаах буолан. Так, ол оҕолорго дьэ барытыгар наһаа үчүгэй подход буолар этэ. Уонна туох Осынан туох диэн Якутская прогрессивная интеллигенция диэн представители диэн мин билэр олох били литературнай айымньыларга баар дии образ кого-то образ ону би урут били тугу ааҕан били ким Сопрун Данилов тугу ким диэн этэ учууталлар тустарынан сүрэх тэбэрин тухары вот ол онно биһин хаанар тубу мин ону ааҕан баран маннык Михаил Егорович Аласовка майгыннатар иҥин этибит наһаанык оно литературнай туохха били ол обраһыгын наһаа сөп түбэһэр курдук оччотооҕу кэм били прогрессивнай интеллигенциятын туга олох бистэбиитэлэ диэн литература биһи наһаа бэхтик үөрэтэллэр этэ билигин оннук хайдара оннукка киниэхэ тэҥниэ көрөр этибит. Онно итинник дьоннор дьиҥинэн оччотооҕу кэмҥэ элбэхтэр этэ буолбат да. Адьаҕа спортсмен, культурнай, үөрэхтээх, саха туох интеллигенцията эр дьонноро кинилэр баһылаан көһүлээн оттон ол туохтаатахтара дии. Да, онон оттон бу Михаил, Михаил Егоровичка Егорович туох Биһиэхэ төлөлөөбүтэ биһи кинини учуутал, краевед, туох салайааччы быһыытынан сүрдээх үчүгэйдик саныыбыт уонна убаастыыбыт. Оннуттан ханна эрэ 67 сыллаахха аһыллыбыта дии, краеведческай музейбыт таҥара дьиэтигэр краеведческай музей аһыллыбыта. Ону Алексей Николаевич эмиэ кэпсээтэ, онно наһаа элбэх били оччолорго Ити бөдөҥсүтүү диэн ити эһиэхэ эмиэ холобур ити мооруну ол маны киллэрдэхтэрэ дии. Ол онно булан ровно биһи эмиэ олорбут сирбит биэкэнэ диэн сир баар этэ. Ол онно ровно истибитэ эмиэ ровно бу маннык курдук буолла дии. Барыларын үктэйдээхи киллэрбиттэр. Дьэ ол онно дьоннор дьиэлэрин уоттарын били хааллардахтар урукку туттар сэптэрин игин туохтарын ол ону түмэннэр ону дьэ экспедиция оҥороннор тахсаннар туохтаан хомуйаннар краеведческай музей ити таҥара дьиэтигэр музей төрүт туохтаабыттар. Итинник оттон быраҕыллыбыт туохтар бааллар балла диэн. Онон ол ол музей экспонаттара билигин биһиэхэҕэ хараллан бу билигин ити улахан музейный комплекс буолан турар. Онон кини үлэлээбит үлэтэ бу дьоҥҥо сыһыана биһиги Нэһилиэкпитигэр сүрдээх улахан суолталаах, элбэҕи үлэлээн, айан-тутан уонна бу билигин баар көлүөнэ олохтоохторго олох улахан өйдөбүл бары Хапытыанап диэн биһиги дириэктэртэн атынна кини олох өйдөөбөтөх холобура. Оннук туох биһи көлүөнэ барыта оннук өйдүүр буолуохтаах. Онон оттон бу эһиги билин урут олохтоон кини Павловскайтыга олорор буолуо гинти махаддер аты сиргэ ханна да туой билиннээх иитинэн көтөр оҕоһуйтан токуйдуур буоллаан дибит да. Аха. Онто ити кэнники истибит кини наһаа элбэх кинигэни таһаарбыт, суруксут бөҕө бытта. Бу манна кэлэн дойдутун туохтаан дойдутун туһунан дьэ билэрин-көрөрүн дьаҕас саастаах киһи быһыытынан элбэҕи үлэлээбит. Ол барытыттан эдэр көлүөнэҕэ туһалыа буоллаа дии. Онон кини ити аата олох нөрүктээйинэн, бүтэйдээҕинэн уонна биһиги улууспутугар уонна салгыы маннык тэнийэн өссө туох үтүө санаа үтүө аата суола куруук үйэлээх буолуоҕа диэн этэбит уонна бутун ити билигин ити Алексей Николаевич билэхтээбитин курдук кинигэни бу кинигэ эмиэ бу бүгүҥҥү бүтэйдээх диэн аатынан үһүс туга чааһа таҕыста ону бу олохтоох библиотекаҕа бэлэхтиибит олохтоохтор олор оттон кэлэннэр маны ааҕыахтара буоллаҕа дии. Мин ити Светлана Павловна Сивцева кэргэнэ Роберт Васильевич мин убайым ийэбинэн аймаҕым ол иһин. Кинилэр да маны бүтэйдээхтэн төрүтэхтэр баллыннылар көрүөхтэрэ, ааҕыахтара. Буоллун. Ити нэһилиэк историяларын кинигэлэрин биһи куруук көрөбүт буоллаҕа дии уонна холобур ылабыт. Холобура аныгыскы кинигэ таххарыгар дьэ олорбу үчүгэй баай кинигэ таххыбыт ону көрүөххэйин диэн бэйэ-бэйэбититтэн нэһилиэктэр үөрэнэбит диэн сыаналыыбыт. Ахтаан. Үтүөкэйэнэн бу бүтэйдээх киимнэ ылламмытыттан үрдээн үөрдүм долгуйдум. Тоҕо диэххинэ өйүүн Бүтэйдээн нэһилиэгин күнэ. Ол күммүтүн Дьокуускай куоракка Кулаковскай кииннэринээҕи ыытабыт. Уонна бүгүн эмиэ ити олун наһаа майгыннаһар холобура эһиги эмиэ декабрь ыытардьаҕыт, билилээх дьоммутун кэпсээтигит. Бүгүн буола биһиги билилээх биир дойдулаахпыт Күөрэгэй, Исланева Күөрэгэй 85 сааһын туолар. Михаил Егорович буоллаҕына учууталым уонна дириэктэрим. Уонна утумнаабытым элбэх эбит. Ааҕан көрдөхпүнэ историкпын, кини курдук историкпын, кини курдук кыраайы үөрэтээччибин, кини курдук эмиэ суруксуппун уонна музей кини дириэктэрдээх оскуолата дириэктэрдии диэбитим уонна били кини туппут аҕалаабыт музейын дириэктэрэ. Онон утумнаабытым үрдээх элбэх. Ону тэҥэ эттэхпинэ Михаил Егорович хаамай уһуннук сүүрбэ сыл итирдээх оскуолатын халайбыта. Ону уһуннук эрэ диэн тыл барбат саамай таһаарыылаахтык диэн тыл барар. Кини алайбыт коллективын үлэтэ биэс куорат историятыгар саамай-саамай тахсыылаах ыллар этэ. Михаил Егорович ити аатырар пизмааппытын үлэнэн иитиигэ, эр дьон үлэлэригэр, кабинетнай систиэмэ үлэтигэр барытыгар кини инники таһаарбыт оскуоланы. Ону ити бу төрөөбүтэ 90 сылыгар Бу оскуолабыт юбилейыгар Валентина Михайловна кыыһын үтүөтүнэн биһиги олорбут дьиэтигэр мемориальнай доска арыйбыппыт. Тыыннаах эбэккэ уурбут ону дьэ бу оруобуна төрөөбүт күннэригэр Тейдээхэ бастакы тэрээһиннэри ыыппыппыт Михаил Егоровичка. Онно бу Павловскайда баран үрдээх кыттыыны ылбыттара дойдутун дьоно. Онно биһиги 2018 сыллаахха кини төрүттээбит краеведческай музейыгар кини аатын биэрбиппит, иҥэрбиппит. Михаил Егорович Капитонов аатынан кыраайы үйэтитэр музей диэн бу маннык үйэтитэр үлэлэр барыахтарын наада диэн этиэхпин, этиэхпин баҕарабын Михаил Егоровичка. Ону бу Павловскайдаах, Үтэйдээх майгыннаана тоҕо элбээ диэтэххэ, иккиэн кырдьаҕас сэлиэнньэлэр. Биһиги быйыл сэлиэнньэбит 200 сылын бэлиэтии сылдьабыт. Эһиги буолла биһигиттэн арыый эдэргит, 1805 сыллаахха төрүттэммит сэлиэнньэ, биһи 1823 сыллаах сэлиэнньэбит. Ол гынан Хахай биир бастакы сэлиэнньэлэр буоланнар баай историялаахпыт, тахсыбыт дьоннордоохпут, ол иһин үрдээҕим майгыннаабыт. Уруурҕайыахпын да сөп диибин. Ити биэрбит календарбытыгар киирэ сылдьар эһиил төрөөбүтэ 100 сылын туолар Сидорова Мотрена Афанасьевна, и Павловскай эмиэ биир киэн туттар киһигит кырдьаҕаска. Ини кимиэхэ, биһиэхэ Павловскайга олорор уонна олорбут дьоннор үрдэ элбэхтэр. Олорор бу Анна Максимовна кэлэн олорор бу Мусьяна олорор, Ксения Макаровна Ватя көрөн олорбутун этинник. Ити киирбитэ гынан баран бу быйыл Сэттион төрөөбүт сылын билэрэтэ Сидоров Василий Афанасьевич эмиэ бу Павловскайга сиэннэргэ олорон үрдэ элбэх тугу таһаарбыта. Тустуута таһаарбыта. Ситинник баты ситимнээх буолуохтаах холобура бу Аллараа Бэстээх оскуолата аҕыйах хонуктаата юбилейдаата. Ону юбилейдээх инниттэн Михаил Егорович дириэктэрдээбитэ. Ону кырах сыматыйаҕа баар этэ, аатын көрөммүн үөрбүтүм. Билигин эмиэ үтүөдээх оҕото дириэктэрдии олорор. Итинник утумнаһыы сүрдээх үчүгэй. Дьэ уонна холобура нэһилиэк ханнык бары нэһилиэк дьоннорун, бэйэтин дьоннорун историятын билэр буоллаҕына, музейдаах буоллаҕына, кинигэлээх буоллаҕына, Инники кэскиллээх диэн ону бүгүҥҥү мероприятиеттан наһаа үөрдүм. Бу кыраайы үөрэтээччини бэлиэтээбиккитигэр. Уонна ити Мооро, Мооро диэни үрдэ элбэхтик истэбин. Онтон ыла билигин бу ити Моор, Моороттон төрүттээх Сергеевтэр кинигэлэрин суруйса сылдьабын. Ол иһин ити ровно сөп түһэммин дьэ хааска түһэрдим аҕай дьэ хаастым аҕай. Ити Октябрина орденнаах бэйэтин Онче бу аҕалар аҕалар биһи баарбыт тухары история олохтооботун диэн үчүгэй буолун диэн. Итин тураммын Павловскайдарга биир дьыллаахытын биһиги киэн туттар киһибитин сиэстиги бочуоттугут ахтаргы саныыргын улахан үчүгэй махтал. Кини төрөөбүт дьиэтэ билигин төрөөбүт булуга. Бэйэтэ туттубут, туттубут, Тиэйдээххэ олорбут дьиэтэ билигин биһи музейбытыгар историческай объект буолан туһалыы турар. Михаил Егоровичка биһи махталы элбэх. Онон дьэ бу кинигэни бу кинигэни буоллаҕына баардахпытына урукку икки кинигэбит нэһилиэгин нэһилиэстибэтин этэ. Онтон бу хаҥа кинигэбит бүгүҥҥү үтэйдээх диэн буолла. Өйүүн презентацияланыахтаах Брула диэн кинигэни мин бэлэхтиэхпин баҕарабын Валентина Михайловна. Ол кинигэм бастакы чааһыгар үөрэнээччилэр дакылааттарынан суруйбуппут. Кинигэбитин онно биир ааптар Мусьяна Шишиналар. Онтон бу кинигэтин буоллаҕына, бу кинигэ автордарыгар ийэтэ аҕата бааллар. Бу кинилэр Мин тиэрис кыыстарыгар бу кинигэни ыыттылар Мусьянаҕа. Үөрэнээччим күрэмин наһаа үөрдүм. Уонна тэйгэ улахан махтал. Ол иһин бу кинигэ иннигэр Сидорова Матрена ырыата ол иһин киирбит эбит. Бу бүгүн өйдөөтүм. Кини бу ыччакка кэс тыл диэн хоһооннооҕун буламмын, маны киллэрэн турардаахпын. Ону бүгүн ситимин булан ыллым. Махтал баргытыгар. Онтон дьэ бу Михаил Егорович нэһилиэктэр историятын буолбакка улуус историятын үөрэтэн үрдээх улахан кинигэлэрдээх дии. Онно мин Федора Боевистов Александр Владимировичка тылы биэриэхпин барбытым барбыта да? Барбыта. Аха. Оччоҕуна оттон бу тугу Бу түһүмэҕи биһиги кини наһаа үчүгэй дойдуга олордум диэн иһин төлөөтөөдьүбэт да. Онон ырыанан эмиэ эҕэрдэлиэхэйин. Наталья Егоровна Кириллина, пожалуйста. Мин күнү көрбүтүм, мин манна үүммүтүм, бу налы сыһыыбар, бу чараҥалар бар, үөрэниэххэйин, үчүгэй да дойду, үчүгэй да дойду, Бэбитим Буолбутум сэгэрдэ бу өрүс биэрэгэр Өрүнүөхэ, өрүнүөхэ, үчүгэй да дойду, үчүгэй да дойду, Өлүөнэ эбэкэм. Дьолунан толору үөрүүнэн ситэри, ким маннык дойдуну таптаабат буолуоҕай? Үтүөкэн дьоллоох үчүгэй да дойду, үчүгэй да дойду, Дьэ уонна бу төрдүс түһүмэхпит биһиэнэ Нөөрүктэйи түмсүүтэ диэн. Ити эппиккэ курдук республика нөөрүктэйэлэрэ бары биир төрүттээхпит диэн санааттан олору түмэр дьиҥэр харса уох анаа дии саныыбын мин. Бу республика нөөрүктэлэрин кытта барыларын кытта билсэн, ону түмэн, ону көрсүһүннэрэн, экспедиция оҥорон үрдээх элбэх киһини хамсаппытабыт да. Онно дьэ бу түмсүүгэ кыттыбыт дьоннортон бэйэҕит санааҕытын үллэстэргитигэр ыҥырабын. Прокопий Егорович, Петр Петрович, Василий Петрович, дьэ пожалуйста, бэйэҕит санааҕытын. Михаил Егорович Күндүк уонна Өрүктээйили республика өрүктээйилэрин кытта бартын билсэн, кырдьык даҕаны биир төрдүлээхпитин Быһаарсыһан, иннэ барытыгар дьэ Ленскэйгэ эрэ сылдьыбатахпыт, Өлүөхүмэнэн, Өлүөхүмэ Первай Нөөрүктэйи, Второй Нөөрүктэйигэ сылдьан уонна оттон ол кэнниттэн Сунтаар, Түбэй уонна Сиэйэ нэһилиэктэригэр сылдьыбыппыт. Уонна Ленскэйгэ барыахтаатыбыт, Ленскэй Нөөрүктэйилэригэр оттон ити пандемия иһин буолан интэн тохтоон хаалбыппыт. Онон первый бастакы көрсүһүүбүт куоракка Ярославскай музейыгар онно түмсэммит, онно сүбэлэһэн, онно бары сүбэ-ама бу кырдьык даҕаны бииргэ үлэлэһиэххэйин, бииргэ төрөппүтүн быһаартуох поисковай үлэни оҥорорго кырдьык биир төһүү күүс буолбута. Онуттан манна бүгүн Нөөрүктээйини салайааччыбыт тахыахтаах этэ. Лаюкова Варвара онуттан тахсыбатах эбит. Онуттан бу улахан тугу оҥорон Михаил Егорович кырдьык даҕаны биһи ол Нөөрүктээйи баар билэттиибит гынан бараммыт ол биһи урукку сыдьааннарбыт, аҕа уустарбыт ити кэлэн ити холобура Ленскэй өттүттэн кэлэн Өлүөхүмэ хаалан, Сунтаарга хаалан бу саамай туохтара биһи бу Нөөрүктээйигэ бу Лена төрдүнэн айаннааммыт бэркэ кэлэммит бу Хаҥалас Хоточчутугар эмиэ нөөрүктээйилэр эбит. Онтон Хоточчуга быраатым олорор буолан онно баран дьиэбитин оскуолаларын көрбүтүм. Нөөрүктээйинская восьмилетняя школа диэн баран хайдах хайдаҕай диэбин Оттугма биир нөөрүктээйилэр эбиппит. Нөөрүктээйинская восьмилет Хоточчу. Хоточчу. Быраатым, сиэн быраатым онно күтүөт. Ол иһин онно Иннокентий Егорович диэн. Билигин СВО-ҕа сылдьар. Украинаҕа. Макаров. Онтон дьиҥэр оконечниковпун булла мин. Хос эһэм Макар оҕонньор диэн эһэлээх эбиппин, онтукпун аатын үйэтитэннэр улахан уолугар мин эһээбэр Макаров диэн фамилия биэрэн иһэннэр манна аймахтара сорохторо. Муодарҕыыллар эн Макаров буоламмын хантан оконешниковтарга кэлэ сыстан хааллыҥ диэн аны оннук оннук буолар дьиҥэр оттон ол оннук уоннаттан бу Нөөрүктээйи тугун Михаил Егорович кырдьык наһаа үчүгэйдик түмэн дьон бөҕөнү хамсатан кырдьык ити бүтэйдээхтэр этилэр. Дьону түмэр, дьону барытын биир туохха түмэн өйгө-санааҕа киллэрэн үлэ-хамнас барбыта диэн кырдьык ити үлэ итинник киниэхэ баар диэн мин сыаналыыбын. Оннуттан бу биһиэхэ кэлэн баран биһигини хамсаппыта эмиэ элбэх буолла дии. Онон кырдьык бу Нөөлүктээйи туһугар диэҥҥэ оттон Михаил Егорович биһи ааммытын Саппат этэ. Мен 2003-тэн 2006-ҕа баһылыктыы сылдьар кэммэр, оннуттан Михаил Егоровы кытта элбэхтик кэпсэтэн, алтыһан, уоннаттан бу кэнники үс уруокка депутаттары даһалайар кэммэр Михаил Егоровичтыын алтыспыппыт элбэх. Оннуттан быраат да курдук киниэхэ олох төрүт нөөрүктээйи буоламмын, оннуттан Ыйытыһыы даҕаны, көрдөһүү даҕаны уоннаттан сүбэ-ама өттүнэн киниттэн биһи ылбыппыт элбэх. Онон биһи киниэхэ кэлэн бу дойдутугар дойдутугар оҥорбута бу туох өттүнэн сүҥкэн улахан суолталаах. Онон кини аата биһиэхэ маннык үйэтитиллэн биһи дьоммут бу краеведческай туох өттүнэн школа даҕаны Биһи эдэр ыччаттарбыт даҕаны кинини наар өйдүү-саныы сылдьыахтара диэммин бигэ эрэллээхпин. Оннук да буолуоҕа. Баһыыбалар. Михаил Егорович туруорсуутунан ытык сир буолбута дии мора. Кини хамсааһын таһааран да. Петр Петрович пожалуйста. Дьэ бүгүҥҥү дьоро киэһэ кыттыылаахтарын бу биһиги үрдээх убаастыыр киһибит Михаил Егорович тоҕон сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн аймах үлэ дьоннорун, бу тэрийээччилэри барыларын истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн биһиги Михаил Егоровичтыын ханна хайдах туох сибээстээхпитий диэҥҥэ кыратык сырдатыахпын сөп. Мин аты идэбинэн тутуу тутааччы буоллаҕым дии. Олорор дьиэбитин тутан бүтэрэн, оҕон икки ыллаахха ол кэнниттэн Бэстээххэ көһөн Бэстээх таас тутууларын бүтэртээбиппит. Онтон хаамыы улаханнар ити таас оскуола алта үс төрдүн икки миэстэлээх таас оскуоланы тутаммыт биһи 87 сыллаахха этэ дуу. Үлэҕэ киллэрбиппит. Ол киллэрэрбитигэр оскуола дириэктэринэн Михаил Егорович Капитонов кэлбитэ. Оччолорго ити эдэр сэнэх киһи буоллаҕа, энергичнэй бөҕө. Ол кэлэн үрэхпэҕүү диэн бөҕө сөҕөн, үчүгэй даҕаны оскуола эбит, улахан да тыа иһигэр оскуола эбит диэн сөҕөн дьону биһи этээстэринэн кэрийэ дьон Это миим атыһыннар айдар көрдөр дии, мин көрдөрөр буоллаҕым дии. Инньэ гынан дьэ ол остолобуойтан аллара эдээттэн саҕалаан ол мастерскойдарыгар тиийэ котельнайдары, тараасалар барытын көрдөрөн онно төнү сүбэлиибин эмиэ аҥаар кырытыыттан. Эн хотя бы манна бэйэн эрэ кэллэххинэ эрэйи көрөр, онон билиҥҥэттэн дьээн электрик Уонна сантехник диэн идэлээх дьоннору булаҥҥын, үлэҕэ ылаҥҥын, ол дьонуга түрэлээн барыаххын наада диэн. Тоҕо диэххинэ, биһи даҕастыбыт да, ааммытын саптыбыт да тахсан бара хаалабыт диэн. Дьонно кини һөҕүбэ, һөхпүтэ суох бөтөчээн тохто да, хотя бы Сыл аҥаар иһин биһини кытта маннык алтыһан үлэлиэххин наада. Ол хайа даҕаны кыһыл көмүс электрик туу сантехник тутарбыт буоллаҕына төрдүн төбөтүн билбэт буоллаҕа дии диэн биһи дьигиниилиин син балай эмэ сыл аҥаарын курдук үөрэх дьыла бүтэр дылы онно дьэ алтыспыппыт. Онно дьэ иһин биир дьол канализация бөлөн аалар. Ону тиийдэхпин ол туохтар Саралар ыланнар биэдэрэни кытта тряпкалар имитин онно кудаам иһэллэр эбит канализацияҕа. Ол тиийэн ханан эрэ тиийэн бүөлэни аалар дьону ороон көрдөрөн дии бурдук гынан диэн дьэ ол киһитигэр специалиһыгар көрдөрөбүт. Уота күүһэ эмиэ онон-манан син сайдыаскаланар, онон чугурдук үөрэх дьыла түмүктэнэн ордук арахсыыппыт. Ол кэнниттэн кини өссө. Икки сыл үлэлээтэ дуу, икки сыл үлэлээбитэ дуу. Ол онон дьэ туохпут бүттэҕэ дии. Мин тутааччы быһыытынан кинини кытта Ньуол Бэстээх оскуолатын алтыһан ааспыппыт. Онтон иккис алтыһан ааһыыбытыгар буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас улууһа Үйэлэр кирбиилэригэр диэн кинигэни хоруйар. Онно миигин эмиэ булан ылар. Дьэ Бүөтүркэ эрэ дарманна бу үлүгэр тутуу баҕа туппуккун ити кулуупкар киирбит дьон үлэһиттэртэн интервью ыллым кинилэр эмиэ бурдук үлэлэрин кэпсээтилэр ити бытовой комбинатын игин диэн те барытын кытта кэпсээтим эрэн бэйэн тэрилтэн туһунан дьэ сүрдүк ахтыыта хоруй диэн ону мин да киниэхэ хаартыскаба биэрэн бу дьону хаартыскаба түһэртээн Ол үлэһиттэр им барыта ол кинигэ киирэннэр, үйэтитэннэр мин ол Михаил Егоровичка үрдээх махталым улахан. История бэйэтэ да инньэ история киирэн аалыаххыт диэн. Бары ити тэрилтэлэр киирэллэр, арай тутааччылар эрэ киирбэккит иһи диэн. Ону кини курдук туох даҕаны мэйэ аҥалас тутааччылара диэн. Ол онно киирэммит дьэ биһи ол ПМК-лар бэйэбит ааппытын эмиэ үйэтитэргэ кини улахан үлэни ыыппыта. Онтон үһүс улахан алтыһыыбыт диэн дьэ бу Нөөрүктээйилэр диэн. Ону кини да билбэт, мин да улаханнык туохтаабат буоллаҕым дии. Манна Павловскайга түмсүү буолла. Сунтаардар кэлбиттэрэ, куораттар. Ол онно туран Тимофеев диэн киһи миигин көрөн тиийэн кэллэ. Эн Сунтааргын дуо диэтэ. Ээ, оҕо манна олохтоох бу хаптаҕай төрдүм хаптаҕай маннааҕыбын диэтим. Онтон курдук ааста, онтон дьэ өйдөөтүм мин. Тимофеев диэн. Бэ мин ийэм Тимофеева диэн ээ, Сунтаартан төрүттээх диэтим. Дьэ онтон төттөрү ойон тиэммит дьол Тимофеевтарга тиийбит диэ. Ону Дмитрий Семенович баар. Баһылык. Эн Тимофеевтарга тигит дьонубут үчүгдүк кэпсэт эрэ диэтэ. Дьэ кэпсэттибит, оҥкобут төрдүбүт биир буолан хаалла. Тимофеев Токур Уйбаан кулуба диэн, онно Токур кулуба диэн киһи оҕолоро икки Ньукулай Тимофеев уонна мин эһэм Дмитрий Дмитрий Тимофеевич э Тимофеев Тимиргэ төрөөбүттэр атыыһыттар эбит. Уонна бу үйэлэр кирбиилэригэр улуус кулубалара буолан олорбуттар. Ол Николай Тимофеев уола Михаил диэн Михаил Николаевич Тимофеев Төрүөскүн диэн кэнники улахан суруйааччы буолан, политическай улахан деятель буолан, общественник буолан дьэ билигин 104 сааһын туолбутун үнүрүүн биһигин ыҥыран ыланнар дьэ онно эмиэ ырытыннардылар. Онно көрдөхпүнэ арай аймахтарбыт элбэхтэр эбит ити Сайа диэн, ити Евсеев диэн да бары кэлэн тыл-өс этэннэр ээ. Онно дьэ ол ити биһи үөрэтэр дьон өрүктэйэлэрбит төрдүлэрин дьэ барытын ырыттылар. Ону кинилэр үөрэппиттэринэн буоллаҕына, бу манна Дьэллик диэн киһи Хаҥаласка улахан бастаанньа тэрийбит. Нууччалар кэлбиттэрин кэннэ. Ону ньөөрүктээйилэр манна бааллар эбит. Урук нууччалар кэлиэхтэрин инниттэн. Онно кини сэриитин Халайааччытынан полководеһынан Модьугу диэн киһи эбит. Ону дьон кыайбатахтар, нууччалары нууччалар тутан ылан барар дэллик эрийдээ тохтоһордоон муҥнаан тыыннаахтыы тириитин сүлэн оҕотун эмиэ быдых тугунан үҥүүнэн просто дьөлү үүрэн таһаараннар ордук дьон ототугар өлөртөөбүттэр. Ону бу Модьугу куотан Бу илин эҥэрин булар, дойдутун дьэ манна. Уонна дьэ куотан Өлүөхүмэнэн эргийэн дьэ ол Бүлүү өрүһү булар. Онно тиийэн дьэ ол төрдүн төбөтүн онон кинилэр ити туохтан Сунтаардар кинилэр ити биһи дьоммут тиийэннэр курдук хайаабыттар эбит. Олохсуйан дьэ онно кэнники тэнийэн Өлүөхүмэнэн тэнийэн ол онно дьэ нэһилиэк тэрэммиттэр ити. Ону эппит сайа эптиэ. Ордук онон Михаил Егоровичка мин ол ити сыһыара этэрим диэн кини диэн өрүктэйэлэрин сыһыаран. Аны онно сылдьан иккис аймахпын буллум. Мин ол Тимофеевтэринэн буолла. Тимофеевтэргэ туран буолла мин эбэм Ити Ньурба мал дьаҕарыттан төрүттээх. Донская Александра Николаевна диэн эбит. Ол бииргэ төрөөбүт бырааттар аны ити Донской Семен Николаевич первый, Донской Семен Николаевич второй диэн. Ол дьоннор миигин ыҥыран 125 сааһын туоларыгар ити эмиэ үбүлүөйгэ ыһырыннарбыттара. Онно бүгүн эмиэ ити ыҥырыы кэллэ. Ньурбаҕа 130 сааһын туолар дьонно кэлэн хайаан да кыттыстахына табыллар диэн. Тоҕо диэтэххинэ, ол икки киһи 38 сыллаахха репрессия түбэһэн ытыллан хаалаллар. Иннинэн бэйэлэриттэн кэнчээри ыччат хаалбатах. Онон ол мин ийэм аҕалаах ийэтиттэн элбэх оҕо төрөөннөр ол биһи кэнэн олордохпут диибит. Ол иһин ол биһигини буланнар да билигин ол хайыы иһийэллэр. Ыҥыраллар, ыйыталаһаллар, хайдах уруулаах дьоҥҥутуй ханан тэҥийэн олороҕутуй диэн. Ону мин дьэ ол хаартыска альбом оҥороммун дьэ ол Тимофеевтар төрдүлэриттэн үөрэтэммин ийэм бииргэ төрөөбүттэрин олор бастакы туохтара оҕолоро Адор Моро диэн улахан туох баар эбит уруйааччы. Ол киһи Ол киһини ол таайдара Донскойдар Москва илдьэ барбыттар, мантан көрөтөн сүүрбэҕэ сыллаах дьахата улахан кулаахтааһын буолбут. Ону ол кулубалаан, улуус кулубалаан олорбут дьону первый очерак кулаахтаабыттар. Ону мин эһэм Дмитрий Тимофеев туран буоллаҕына элбэх Сүөһүлээх, астаах, бэйэтэ маҕаһыыннаах, даже борохуоттаах эбит. Маны сунуок диэн борохуотунан бу сүөһүлэрин барытын ити Бодойбонон иин көмүсчүттэринэн илдьэнэ сүөһү туттар эбит. Кэлэригэр туох даҕаны табаар баатылаһан аҕалан дьонно ыһыах баат эрийэр эбит. Ол дьону таһаараннар хомуньуустар таһырдьа турартаан испиттэр, онтон тахса оҕолоох киһини кулаахтаан баранна. Уонна кумалаан курдук үүттэлээн испиттэр, хайдах да буолун диэн баран. Иэдээн буолбаттар. Ону бу оҕолор эрийдэхтэр дьэ ол аймахтарын онон-манан дьэ ыһылланнар тиийбэт тирии тардыбат таһа буолан бараннар ол биир уол убайдара кинини Киргизия ыыппыт. Одор Моруой диэн уруйааччы. Онно турумала ким баар эбит? Амуоһап Киргизияҕа. Ол киһи дьонно киирэн, э кинилэри ол билсэр буоланнар, ол киһини киһи гынан үөрэттэрэн, үлэһит оҥорон, анараа киһи онно үйэтин сааһын тухары олорон онно дьэ көмүс уҥуоҕа Киргизия хаалбыт. Итигит. Онон дьэ бу ньөрүктээри үөрэтии диэн үрдээх бат этэ. Мин олох онуоха дылы бу ньөрүктээлэр диэн улаханнык хайаабат этим ээ. Дьэ баар да баар, аны ийэм билэн дьахай улахан охсууну ылбыт буолан, мин ыйытар этим, Сунтаарга бара сылдьыбаппыт дуу, маны пыымка нэсээнньи оҥоро иһин барар кэлэр кыахтаах буоллаҕым дии. Ону туран балаан олох барбат ээ, суох мин онно барбаппын, онно мин дьонум да суохтар, билэр дьонум да суохтар диэн. Инньэ гынан ол тиэмэ курдук сабылла аалар этэ. Онтон чи барайдарбытыгар кырдьаҕас эмээхиттэр бааллар этэ дии. Оны ити Тимофей Олор туран Трофим Акимович, ол дьоннор турма миэхэ көрдөрдүлэр бу эн эһэн олорбут дьиэтэ-уота бу өтөҕө бу манна бааллар диэн барытын. Ханна үөскээбит сирдэрин ханна харалла сытар сирдэрин барытын ийэн көрдүлэр, көрдөрдүлэр. Онтон ити Анна Николаевналаах турмала оказывается мин ийэбин кытта бииргэ оонньообуттар эбит. Оҕо сылдьан. Ону мин барытын дьэ киинэҕэ уһуламмын, олох хас биирдии тылларыгар диэ уһуламмын, быйыл ийэм 100 сааһын туолар, онно тугу эрэ эмиэ дьэ оҥорбут киһи дуу диэн баҕа санаа баар. Кинигэ таһааран, аҕам 100 сааһын туоларыгар оҥорбутум, ол онно ол хаптаҕай буолла. Кини хаптаҕайга дьон ити билиҥҥи ити уруһуй курдук үрдээх үчүгэй уруһуйдардаах кинигэ тахсыбыта, ханан ханнык дьиэҕэ олорбуттара, кимнээх олорбуттара бу Николаевна дьиэтэ эмиэ онно баар курдук өйдүүбүн. Киһи онно олорбут эбиккин. Тииттээххэ. Вот, ола биһи дьоммут ола бииргэ олорбуппут онно. Ити кыттыы. Онон история диэн үрдээх мин олох хобби оҥостуохпун баҕарбыт. Ол строитель буоллум. Ол история диэн понятие да, уйаден да ол аны турма хорох темам барыта закрытай буоллаҕа диэптиэ. Мин ийэм саараама да, ол төрүттэрин тугу да кэпсээбит. Оказывается, төрүттээх улахан төрүттээх дьоннор эбит. Ол Донской дар аҕалар эмиэ кулуба эбит. Ону мин кулуба сиэнэ турабын этэ, бу кулубалар сиэннэр. Эдигит. Онон дьэ, мин махтанабын бу. Михаил Егорович биһигини ити курдук аймахтары булларыыга, хааммытын булларыыга, аны ол дьону үйэтитиигэ билигин ити ким бассаары ыйда. Бу Роман сиэнэ. Уол Анатолий ол онно маамата эмиэ барсыан баҕарар, онно тиийэммит ол аймахтарбытын кытта билсиэ этибит, көрсүө этибит. Онон хадара тиэхиньикэ булан иһин илдьэ барбыт киһи диэн баҕа санаа баар. Уонна Малдьаҕарга биһиги Манчаарыбыт көмүс уоҥа уҥуоҕа хараллаһытан, онон бу кимтэн Николай Гаврильевичтан туорабы нөрүктэй туһунан кинигэ илдьэ баран Манчаары төрүттэрэ буоларбыт быһыытынан кинигэ туттарбыт киһи диэн баҕа санаалаах. Ону анаабын эттим, ону кэлин кэпсэтэр инибит. Онон чэ, бу тэрээһиҥҥэ үрдээх диэн махтанабын. Уонна өссө даҕаны хаҕаланыыта буолла. Өссө да кэнэҕэскитин даҕаны курдук тарҕанан бара туруоҕа. Уонна ити билигин эппитим курдук биһи ыччаттарбыт ону үөрэтэннэр, ону айаннараннар, биһи билигин саҥа билбиппитин өссө кэҥэтэннэр, дальше үөрэтэннэр, айаннарын иһиэхтэрэ диэммин баҕа санаалаахпын. Ийэм манна Нөөрүккэйэ кэлэн хараллыбыт эмиэ. Анараа Нөөрүккэйэ. Билин бу оҕоҕо биэриэхпит. Аха Петрович кэпсээнин салгыы. Бу Бу Михаил, Михаил Егорович кинигэлэрэ оҕолор докладтарыгар киирэн иһэллэр. Онон бу биир, биир үлэни эһи болҕомтоҕутугар. Үтүө күнүнэн мин аатым Егорова Даша Василий Николаевич Конечно табаарынан Павловскай орто оскуолатын сэттис Б кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин проегым темата үс нөөрүтээ ситимэ. Хас биирдии киһи бэйэтин төрүччүтүн историятын туох удьуордааҕын, дьарыктааҕын билиэхтээх, онон киэн туттуохтаах. Биһиги төрүччүбүт биһиги төрөппүтүн төрүччүлэрбитин билэрбит тухары кини ааттара ааттаныа, олохторо салҕаныа. Проекпыт суол сыала Егоровтар аймахха Өлүөхүмэ, Сунтаар, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын нөөрүктээлэри ситиминэн чинчийиэ. Соруктар кинигэттэн интернеттэн информация хомуйуу. Иккиһинэн, хос эбэм Ангелина Дмитриевна олоҕун үөрэтии, үсүһүнэн, хомуйбут материалы түмэн презентация оҥорон кылгастык сырдатыы. Бу мин туттубут кинигэлэрим буолаллар. Өбүгэбин Модьугу Киргиэлэ Өлүөхүмэ улууһун Нөөрүктээйиттэн силистээн биллим. 1800 сыллаахха Бүлүү өрүс Бүлүү өрүс үрдүгэр иккис Нөөрүктээйини төрүттээбит. Бу мин өбүгэлэрим таблицалара манна ааттара-суоллара, ханна олорбуттара, ону тугунан дьарыктаммыттара. Бу мин хос-хос-хос эһээм Тимофеев Иван Тимофеевич Токур кулуба Сунтаар улууһун кулубата эбит. Ыраахтааҕыта икки үрүҥ көмүс мэтээллээҕэ. Токур кулуба икки уоллааҕа, улахан уола Тимофеев Николай Иванович, Давид Николаевич уонна кыра уола мин хос-хос эһээм Тимофеев Дмитрий Иванович, князь Дмитриевич. Ровно ди. Ровно Петр Петрович Николай Иванович, Атыгит Николай уонна Дмитрий Иван Тимофей Дмитрий Иванович атыынан биэнэн дьарыктаммыттар, Сынок диэн борохуоттаахтар эбит. Сунтаартан Бодойбоҕо сүөһү дьон атыылыыллара, Бетуорга ас-таҥас аҕалаллара. Бырааттыы Тимофеевтар оскуола бочуоттаах медицинэлэрэ эбит. Кинилэр дойдуларыгар Сунтаарга иккис мөлтөөгэ оскуола туттаран, оҕолорго үөрэнэр кыаҕа Итинээс Дмитрий кэргэнэ мин хос-хос эбээм Донская Александра Николаевна Ньурба Малдьаҕарыттан төрүттээх Бу мин эбээм бииргэ төрөөбүттэрэ. Мин эбээм мин эбээм Ангелина Дмитриевна алтыс оҕонон төрөөбүтэ. Бу Эбээм бииргэ төрөөбүттэрин көрдөххө, араас идэлэри баһылаабыттар эбит. Бу чинчийиибэ 41 киһи кытынна, онтон буолаллар бизнесмен, медик, педагог, инженер, учуонай, суоппар, продавец, библиотекарь. Онтон бу чинчийиини көрдөххө, саамай элбэх тыллар идэлэр буолаллар бизнесмен, медик уонна педагог. Хос эбээм Ангелина Дмитриевна сэрии сылларыгар Булуҥҥа балык собуотугар үлэлээбит. Анна Ильич мин хос эһээбин Егоров Петр Алексеевиһы көрсөн ыал буолан үс оҕоломмуттара. Хара Егор хараҕа Киэсэ бииргэ төрөөбүт бырааттара. Бииргэ төрөөбүт бырааттара. Онтон сэрии бүппүтүн кэнниттэн Мэҥэ Хаҥаласка Хаптаайга, Түҥүлгэ, Төхтүргэ олохсуйбуттар эбит. Мин хос эһээм Петр Алексеевич почта начальнигынан үлэлээбит, онтон хос эбээм Ангелина Дмитриевна маҕаһыыҥҥа склад сэбиэдиссэйинэн. Кэлин Мэҥэ Хаҥалас түмэлтээтигэр олохсуйбуттар, ону эһээм Петр Алексеевич 1973 сыллаахха саҥа почта дьиэтин туттарбыт. Онтон эбээм Ангелина Дмитриевна Хомустаахха маҕаһыыҥҥа үлэлээбит. Бу Мэҥэ Хаҥалас түмэлтээтигэр олохсуйан дьиэ туттан сүөһү, сылгы ииттэн, оҕуруот олордон олорбуттар. Тимир. Өбүгэлэрим туһунан элбэх элбэҕи биллим. Өлүөхүмэ, Сунтаар, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын кытта сибээс кытта ситимнээхпит. Өбүгэлэрим былыр Өлүөхүмэҕэ олохсуйан, онтон Сунтаарга иккис нөөрүтээн төрүттээбиттэр. Кэлин дьоммут Мэҥэ Хаҥалас нөөрүтээтигэр олохсуйбуттар. Боҕунтаат махтанабын. Ити курдук бу Михаил Егорович үлээбит үлэтэ бу Маара туһунан Маара олорбут дьоннор тустарынан, Сэргээй нэһилиэгин историятын туһунан бу кинигэ Палскай оскуолатыгар холобура учууталларга олох настольнай кинигэ буолла. Онтон ити кэнники таһаарбыт нөйүктээлэр республика нөйүктээлэригэр эмиэ таһаарбыта. Икки кинигэтэ да Виктор Исина барыта тахсыбыта да таһаарыахтаах кинигэтэ. Аһаа тахсыбыттара. Онон ити кинигэ эмиэ салгыы краеведтарга настольнай кинигэлэрэ үөрэтэр тирэхтэрэ буолуоҕа диэн. Онтон Василий Петрович баһаалыста Эбээм Хапытыанова миэнэ. Онон Михаил Егорович таайым курдук. Ону ити бу маан манна барда кэпсээбиккит олох дьин чахчы тугун бүтэрэн долг родному бүтэйдээх барытын биэрэн баран дьэ тугар дьэ кэлэр. Ол кэлэн баран дьэ бэйэтин аймахтарын түмэтлээн дьэ Хонуҕайга мин Михаил Егорович диэн баарын билбэппин даҕаны. Ханна эрэ хоту үөрэннээн дии Кини эмиэ ол ол же курдааҕар онно же тиийэ сылдьабыт, онно сылдьыбыт иитигиттик. Онтон ити бүтэйдээххэ туох туран истибитим. Аймаҕым диэн ону уже биһи 68 сыллаахха манна кэлэбит. Аалкайга олорон балтым бүтэйдээххэ бүтэйдээх билити буолуо. Физмат тугуор үөрэммит. А так дьэ кэлин билсэн баран сүрдээҕин астынан бэйэмахха олох хаамай сүдү киһибит бары таайымда диэн ааттыыр киһибит. Мин тугу кэпсиим этэ. Кылааһынньыктарын кытары көрсүһүүтүгэр бүтээччибит күөнүм уорга. Биир кылаас барыта Уруйун халыйы туохтарыгар барытыгар олорбуттар эбит. Владимир Афанасьевич да буоллун, Яковлев Дмитрий Дмитриевич да бу. Вольнайдырында бары. Hemen эмиэ баар түгүрөбэ бары олох. Оны ынырык туохай биир сылга бүтэрбиттэр. Биир убайбын Михей Дмитриевич эмиэ баар. Ынырык үчүгдүк көрсүһэллэр хайыылларына мин кинилэргэ солдат. Вот. Онно мин биири өйдүүбүн. Хабаровскайга политехҥа үөрэнэ сырыттахпына, 77 дуу, 78-ка дуу. Бүтэйдээх биир кылааһа барыта кэлэн, онно политехҥа киирбит. Тоҕо барыта бүтэйдээхтэр диэн буолбатах буолла диэн ким эрэ Чүүйэттэн үөрэнэр, ким эрэ туохтан Майаттан үөрэнэр, ким эрэ Наахараттан онно бүтэйдээххэ сборнай оройуон физматтарын оройуон чулуулара буолла. Ол биир кылаас суппутунан бара кэлэннэр политехҥа киирбиттэр. Сүрдээн алдыбытым ээ таайымдабыт туганна ытар эбит дьигинэн физкультура учуутала буолла диэбит. Ол гынан баран бэйэтэ ис-иһиттэн туга ити маан эппиттэрэ хаамай сылаас сыһыана игин диэбит. Олох оннук киниэнэ. Бары бырааһынньыкпытын кини кэллэ партын киэргэтэр. Хатаабата суох Хараазы байааныгар түһэр даҕаны ырыаллаан барар, частушкалыыр даҕаны, пляскалыыр даҕаны бэйэтэ да улахана бэрт, туох баай кыахтаах. Онон ити мин бүгүн сүрдээҕин бу туохха кэлэммин үөрдүм. Бу таайым Дабыты тоҕуон сааһын Бастаан туохха стендэр ылынна, өссө бу эдьиийбит Лилия Николаевна кытары кэлэн бараттыбын. Өссө да 5 сылынан эмиэ бырааһынньыктыахпыт диэтэ, онон үөттэ. Уонна бу бүтэйдээхтэр кэлэннэр сүрдээҕин ааспыкка тунул Илбаҕас дьыала мин барыахтаах этим даҕаны. Кырдьык тымныылаам Онон барбатаҕым. Ити мин аймахтар ааттарыттан эһиэхэ бу кэлбит дьоҥҥо махталбын тириэрдэбин уонна биһи таайымдабыт диэн олох сүдү үтүө киһи ити. Лев Петрович даҕаны ити бу барыта кэпсээнэ туга Итиннэ өрүктээлэр туохтарыгар сыһыараатыыр миигин. Үрдүк үөрэхтээх иһин быраат буоллаан дьоно. Кытын эрэ эй бээ айка кулуптар туох-туохун ыйдар наах туох-туох ыйдабын эдэрдэри вот онтуката эдэрдэрбитигэр хайдаах сабыдыалы биэрдэ быһыылаах Өрүктээйилэр диэн туохтарыгар оттон ким кыаҕынан эдэрдэр уже бэккэ диэн билэллэр. Бу ити телескоптар Тимофеевтар курдук биһиэнэ староһыттар киэнэ Хапытыанаттар киэнэ эмиэ больный оҕолорбут бары туохтууллар. Итинэн уже дьарыгырар буоллулар. Ити буоллаҕына бу таайымдабыт бу оҕонньор үтүөтүнэн барда дии саныыбын. Даже туохтаабытым Кыайыы 70 сылыгар биир абаҕабыт көстөн Уфаҕа онно бара сылдьыбыппыт биһи оннугу. Михаил Егорович кинигэлэрэ онно ол Башкирияҕа оскуолаҕа эмиэ бааллар. Сахалыы ордуу да өйдүүллэрэ дуу, билбэтим гынан баран онон таайбыт. тэрийиэхпит диэн баҕа санаалаах этибит. Онтукабыт бу сэтинньи 25 этэ, 85-ин да сүдү куоракка бырааһынньыктаабыппыт. Онуттан бу Николай Гаврильевич эһиил Моороҕо ыһыахпыт буолар да Аарбахта. Ити оттон ыһыахтыа этибит буолла дии туох тоҕуһун тугун туохтаабакка эрэ хаһан эрэ тоҕуһун биирэ булааллаҕына баҕар отказной порядок булаалын бу билигин даҕаны тоҕуһунун аһаран бараммыт туох тыллара батах да онон быйыл сайын Моруойугар отто предложение баар. Бу бу бары бэйэтаайымдабытын ытыктыыр, туохтуур дьоннор таас туруоруохпутун баҕарабытыттан. Баҕааналаахпыт дигинэ. Валентина Михайловнаттан эмиэ основной туох курдук уоннаттан администрация онно эмиэ Бу чуолкай буолар эбитэ буоллар онно кэлээрин диэм этэ бу Вот дьэ наһаа уара кэҥээрэ кынныбыт онон кылгас соҕустук итинник аймахтар ааттарыттан. Оттон сөпкө Нэриктэйлэр түмсүүлэригэр анаан сэргэ турбутабыт да. Сэргэ буолан үлэлии туруохтаах, алгыс үс сыл буола-буола түһүөхтээх диэн этэллэр. Онон буола холобура сайын Нөртээлэр түмсүүлэригэр аналлаах ыһыах буолуон сөп бөҕө буоллаҕа дии. Ону ол тугун бары эмиэ сүбэнэн бэйэтэ курдук Михаил Егорович Васильевнан били этэр диэти миэхэ маннык санаа кэллэ ол хайан да оҥоһуллуохтаах диэн дьаас киһиэхэ уже этитиинэн кэлэр олоҕун тугун били олоҕун барҕата оннук халаллан баран иһэр онон кинилэр кинилэргэ киирбит санаа ханна эрэ барыта курдук Айылҕаны кытта тэҥҥэ барыта оҥоһуллан иһэр. Ол иһин кыаллар диэбит да. Кини баҕа санаатыттан, кини эрэ санаатыттан онон оттон бу нөрүктээлэр түмсүүлэрэ инникилээх бу сэргэбит ыҥыра угуйа туруо диэн саныыбыт. Бары үөрэ-көтө бу үрдээх улахан сэргэни туруоран турабыт. Михаил Егорович Васильевна инникини наһаа да өтө көрөр эбит диэн бу бириэмэ баран истэҕин аайы киһи сөҕөр кини үлэлэрэ бу инникилээҕин, үйэлээҕин олох бу сэргэҕэ мустуохтара диэн турардан кини да барыбытын түмэн туран. Онон чэ бүгүҥҥү кэпсэтиини түмүктүүр тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһи нэһилиэкпит баһылыгар Федоров Николай Гаврильевичка. Күндү ыалдьыттар, Михаил Егоровичпытын ахтан-санаан аастыбыт, бара тутан баҕа санааларгыт, санааларгытын эттигит. Маннык көрсүһүүлэр оттон буола турдуннар, буолбутун киһибитин куруук ахтаһаны сылдьыаххайыҥ. Эһиилги сылгаттан эмиэ бу нэһилиэк үлэтигэр-хамнаһыгар былаан быһыытынан сүбэлэһиэхпит. Онтон бу аймахтар ааттарыттан эмиэ итии киирбитэ бу Мороҕо таас сымара таас туруоруохха диэн оннуттан бу мооро схематын оҥоруохтаах этибит. Ити бүгүн нэһилиэк түмэлигэр арыллыбыт истиэндэ истиэндэбит мооробутугар туох буолан карта быһыытынан ааһан иһэр дьон көрүөхтээх, истиэхтээх, бу маннык дьоннор олорбуттара, олорон ааспыттара диэн. Онон ити Михаил Егорович баҕа санаата, ону хайаатар даҕаны биһиги олоххо киллэриэхпит диэн этэбит. Уоннаттан бу нөөрүктээйилэр түмсүүлэрин эмиэттэн түмсэ, тэрийсэ туруохпут диэн этэбит. Ытык киһибит алгыһынан тэрийбит туох үрдээҕин дьон сыгытык бу Светлана Дмитриевна эппэтэ. Үрдээҕин инникитин өтө көрөр туох бөлөһүк учуутал киһи буолан ытта. Онон бу быйылгы сыл бары билэргэ курдук педагог наставник сыла. Онон бу Михаил Егорович бу бэйэтэ үрдээх үчүгэй педагог аҕа сүбэһит диэн этэбит. Онон бу сылы түмүктээн, бу педагог сылын түмүктээн. Миэхэ үлэбэр хамнаспартым Михаил Егорович сүрдээх элбэҕи үлэсиппитэ, сүбэлээбитэ, амалаабыта. Сороҕун оттон били маннык шуточнай формалаахтык этэ, ороҕун арыый кытаанах оҕустук этэ. Онуттан киһи түмүк оҥостон үлэтигэр хамнаһыгар туһанар буолла. Сөп. Баҕа санааларын барытын кумааҕыга уруйан хаалларар этэ. Тылынан этэр уонна бу кумааҕыга олох чуолкайдаан тумнарынан барытын чуолкайдаан чуйбатык биэрэр. Онуттан ол уруктара бааллар. Чуйбатык көрөр. Барытын наадалааҕы, кэскиллээҕи, оннуттан инникилээҕи айыбыла сүбэлиир. Үчүгэй ырытыгыр. Сөп, онон бу тэрээһиҥҥэ кэлбиккитигэр барыгытыгар махтанабыт. Оннуттан бу Валентина Михайловнаҕа биһиги эҕэрдэ хомпутун Михаил Егорович оҕолоругар сиэннэригэр диэниттэн бу махтанан тураммыт бу нэһилиэк дьонун-сэргэтин аатыттан махтал сурукпутун уонна эһэки дьөрүөтүн Уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта Буруолу сылдьар кинигэ эмиэ Нөөрүктээйэлэр Павловскайдар диэн Михайлов Рудольф Карлович бэлэхтээтэ. Бу Михаил Егорович кинигэлэригэр, үлэлэригэр олоҕуран бу архивнай дааннайдары хасыһан олох чуолкайдааһын кинигэ буолар. Уонна бу Михаил Егоровичпыт тоҕуһун төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар анаан бу маннык туох оҥотторбут ахтаһыныы көрө сылдьар гына диэн. Ону туттарарбытын көҥүллэр. Истиҥ кэпсэтиибитин ылбаҕай ырыанан түмүктүөҕүҥ. Сөп уонна бу бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынан биһиги биир эмиэ биир киэн туттар биир дойдулаахпытыгар Люлия Николаевнаҕа бука баһаалыстабын. Мэликээлэр, Павловскайдар уонна Сатуевкабытын бэлэх уунабыт. Уонна бу биһиги Михаил Егорович өрүлэлээбит, хамсаабыт бүтэйдээхтэн кэлбит делегацияҕа бу бэйэбит кинигэбитин бэлэх уунабыт библиотекаҕа уонна бу эмиэ статуэткалары туттарарбытын көҥүллэ. Егоров Петр Петровичка Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүн түмүктүөҕүҥ диэн тураммыт бары тэҥҥэ төгүрүк алааскын эн таптаа диэн ырыаны ыллыхайын. Төгүрүк алаас эн таптаа. Манна эрэ ханна буолбата Үрүҥ уулусса астыыта Туйарыма туохтаах хаһыыта Тилиргэниҥ сэргэтин Манна эрэ ханна да буолбата Манчаарыга ылай маната Дарбанна хайанна турбута Манна эрэ ханна да буолбата Олоххо дьулуур уһуйда Олоххо төрөбүтэ албаста Олоххо дьулуур уруйда Олоххо төрөбүтэ албаста Төҥүрүк аласка Мария Григорьева. Дьэ манан иккис чааспыт түмүктэнэн.